Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Awa o whapea lava o nā lofa mai le li le lalolangi. Wa ia wina mai ailo nā lopele tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. Maua ia le ola e whāpapau. O te whātalo whātu le mai moanga mai e Samoa le nei fo i tai au matangofia o le sapati pa ia o le li. Whātalo whātu le nganga whāloalo, Samoa, iau pa ia whātalo le lei, iau mamalu whāle atunu utaina nefo, iau mamalu whāle malo. Vi ia le tua, le tātou taunu mai fo i le aso whāpitoa, o talo talonga i ma tātou whānono ngā manu i le tua soifua. A wā le tātou savalinga ma le tātou talitanunga whākerisiano. O le tua lava, o le tātou wola e whaababau. Whātalo whātu i le paia maulunga, le mamalu i paia maulunga si o tātou atunu i onu tūlanga whaalupea i Samoa. Mai se foi le paia o Samoa umolo lala ma papa au i atunu mamao. Vi ia le tua pe a wha i taunu atu le nei whātalital noanga ia o lo maua pēr sui fō manuia si o tātou atunu i ona vāenga e sese. Po whea lava o au mauai paia mamalu si o tātou atunu. Vi ia le tua le nei tai au fau o mawhore lau tā ua tātou te whio fōa iai. Mo tātou whewha a iai i le lofa maleanga le lei. I le tātou soifua maleola. A wale tātou walawina wale tunu. Mo le atu le nganga whawhtai tele sa moi lau tāpua inga ia ono le awa i mai New Zealand nei. I le seiri ngā malosi. I ia le tua o lo o manuia me umai lo nā lofa malo nā le lei. Taunu mai fo ia ao, li tu mai tai fo mai, ia, wala tō vai ili me umma. Mai leise me tasi e wha poleina i lo manu ia ao. Ia fo singa mai na mato mai ei. Ia msio tō lua msio whanau. Mo le atuai whaftai tele lau tapo inga mau Samoa, ma te talo mai. Ia o lo manu ia me umma, i le mato singa mai. A vea fo nei awa no tā ua, i mo le atuai le ngang whaftai tele. Pa ia male mamalu o sio tātou atano, ia no tō ngā solo mai. I nei le whale mai ia si mai iau, wha maa lofa aftailo tō lofa tūlai. Ha maa lulu watu fo inisi o teimi tō teo mai ia, wa tau tapu le, ha wanoa ono le, fina ngalo li fo mai, ia, mawale maa lo longa. Ia e wha aftailo o mō pele, ha wanoa ilo tō wafio mai, wha aftailo talo. Aftai atu le wasenga o wha whengainga, ia au tō talo sanga, mai se sawini ngā lotu o lo uto wafio mai, tala mai ao. La ngōna le mawhanawhana, ia, ma le whawhawino le malosi. Pea au mai lau tō upu whamanuia, i ma lau tō upu whamalosi. O loo, manuia, mea uma, i le lofa, ma le anga le lei o le tātou tapa au siri le langi. Mo li atuai le whawhtai tele, pa ia ma le mamalu whawhenga inga taulangi, mai kālesia. Ia, mai se foi le pa ia maulungo a inga paolo mangafa, o tātou a inga uma.
le ngata i lea o le tātou ai ngalangolango le whātua tua i le tua sa mo utasi. Ia malanga mau mai tue fio New Zealand. Ia vi ia le tua i loutou alofa ma loutou wanga le lei. Vea vone ava no tā ua, mo le atuai lau whaafitai ma lau whaamalo. Tau veina o le tātou malo lau fionga sui pālamia. Muripola, ana rosa le morio o ma lau kāpeneta. Ia taina ne fo i minsta lango ia ma le tau whainga le tātou whainga malo. Mori le nganga whaafitai, whainga luenga le malo i loutou la lango. Ia me se fo i loutou lango sua walwha moe wala loma nei. Ia o le tau awa mea ina o le tātou paketi. A walwha ngai o ina o le tātou malo. Vi ia le tua. Nei lava se me sili nei lo le nei. Ia o le tātou ape foe whatasi. Tātou ngānu lue whatasi. Ia a wase manuia si o tātou watano. Wha malo le ngānu lue, wha malo le unsai. Ia o tō whai walo filima. Vea fo nei ava noa e mamoli atuai le nganga wha malo ma le nganga wha aftai la o fionga sui pālamia Honorable Toi Lupe on December. Ia tu sai ma le sao noanga ua fōle si e lumo le malo o whatasi. A malo le tanoa, wha malo voi sao noa. O lou leo, o whai lava lea ma fofonga o sama uma. Tātou te nuti mea whatasi i le nei vai temi o le ruluti. O taimi whai ngata fo i o le raralangi a wame ese o lo tule mai wha vao malo. Ai mai se fo i tūlanga o lo o tātou mai tau ina pea, taua ma whewai vai inga. I le kelope ma mea umolo tupu, ia wha malo, wha aftai, wa i ule isu ngā whono. Mo le atu foi le nganga wha aftai tere la usu ngā whono, wha ururunga na tanga luenga. Le vai fafo, le fionga ia pesta ma uto umana malanga, mai si siofal tua vi ia le tua. Ia, sanga ia ela ia toi tali whanua leuto, ia wā volwha moe moenga a mataina ma le langolango ina o tātou wha moe moenga o lo tūlai mai. Mo li ai whaafitai tele i le ape foe whatasi, ia me se foi tūlanga uma wāle wha moe moe o le tātou kaila le tupe o lo loma nei tauna pasi me uma e le iau lier wha iungol masin fau tolus fulo kitopa. Ia, sa moa malau mai mo mai le nei tūlau le aso, vi ia le tua e ia le talitonunga ta pena ia fesota inga whaona po nei, ia tātou te maua i pēr le tūlanga o le mauti no lo manuia le tapo i mai sa mo, lo manuia fo ia umarisinga ma, au ato te pole o lo manuia me uma i le lofa ma le anga le lei. O le tino fo ia le o se masini. E le taimi e tau ena ta oto o malolo. Yo lea, wa lo fangia le tua mea umailo na lofa, mano na anga le lei. Ia e whai use tala i le whamanuianga i sia waonga sangato Iosefo Malisi. Ia whamarulu wale mwhai o na whatanga ina ul fōma i te latu le tatu celebration. A marulu atu. Ia e te tonu le o tua ia tama le tatu sauninga whapitoa. Tātou te mana tuai, le anga le lei ma le lofa. Tātou ai ngā malisi mai le amatanga fitsu le matausanga. E leo staimi le titi, wha maloi lau fionga e le li perestene le malu. Ma se foi lau fionga e le sui perestene mataia, ma le tau lau lau a fono. Ia alo ane la ia o fai voltai. Te le tonu wha moe moe, o tātou sirafia uma, le tātou manu lau ti, tau sisi, i mea pito i sili na le lei. Tātua tua i le tua, le tātou moto, le tātou a ongai malisi primary. Ia alofangia le tua whai walo filima wame umolo tātou whenga iei. Whaasolonga, le tātou a onga e me se fole langolongo sua. Me se fole le fionga le riprestene i Samoa. Fionga atu atanga loa mingleng wai, me le laulau a fono, ia auto ma fo ina. Batu le wha malo, me le nganga whaaftai ngalwenga umolo whenga i mautou. Ia. A lava le tūlanga o iai i artasi lava le tausinionga i ne manuia. Alom whanau o sio tātou o tunu o lo lala. Ia ma onga i tutono le tātou a onga le nei vai tau. Ia sa mo malau mai mo mai le nei vai angole aso. Ia o tel tonu a uru fale fo il pa iyo le tunu. Malu tāpua i tātou te mamori le whamanu ma le whaaftai le lofa. Ma le anga le leio le tua i sio tātou o tunu.
Mori fo le nganga fa tai tele no fa ngainga tai uma e kalesia so fatasi e kalesia kerisia no uma so tatu tunu talo lava papa veloa la to bala wina ma la to talo mal fa no nga malu mo Samoa ya man we fo tapo mai e fionga le ma malu le malo mal siofo so il fondo sito fia siofo e me se fo lo le fionga ile ri fam sin sili do fisa fam sinonga la fionga il fon fetalai mal sui fon fetalai mal parlamento Samoa tato fero il tato fono ile sono o le masina fo ta pena me uma mal tato teritonunga ya e uma via me uma la fionga sui parlamento la ka peneta ya on sa alo lo to faiva malele masar salo lo tato balawina utofia i tato ile tua e papa veloa le lofa malanga le leio le tato tapa usiri le langi e manui ai na tato ngalwenga uma pa io sa molo lalam papa o i tafa fio le langi tato ai ngalangolango e me se fo i sa mo uma fe lava e mau mai nei fasi silanga fa manui le tua io to faiva lo firima wal tato nofo valvalai mar tato ai tau malele manui sa mo i tafa fia wal pa io ainga malatu tamatama mo lato ainga leo songa tu mo mapule i tu au malata ainga i le tai ma le va fonti ai nani le tapo inga mau o tato uso i tu tuila ma manua ia manuia tele le sapati Samoa tato maua me ai fale nganga le nengaso maua se malo longa file mu a wale fa o wino ngā luenga mo le vai sa fau au te alofa tele atu pa fonga mai tapo i mai tato tu e fesira fai foi se teimi maua i sa vanoa ai vi ia le tua ilo na lofa me lo na le rei se o tu malo pele anga i fombaunga numero tolu o lo manuia a wato te papole mai se o fo i atu fatu langa me uma wa uman tatu teranoai a wale tatu wafa a whenga i mal tatu whainga malo manuia tele le ne yaso Samoa manuia le tapu ai mai manuia whainga lotu ma me uma soifua mai e manuia Peaceful Sunday Samoa to fa soifua